Mi ta kere ku, ja, realístikamente, awor aki nos ta den aprel kaba. Kisas por trat'é hasta promé ku zomerreces, pero mi ta kere, mirando e tardansa ku tin kaba, kisas esei no ta realístiko, mirando e kombersashonnan ku mester tuma lugá, pero mi ta spera sí ku nos lo por tin un konsepto final promé ku zomerreces, pa despues di zomerreces, por ehèmpel den ougùstùs, Tweede Kamer por trata esaki. Pasobra un bia mas, no ta bai pa e lei so, ta bai pa e kolaborashon, mester bin konfiansa atrobe, krea perspektiva pa nos pais, pa entre otro invershonistanan sigui invertí. Pasobra nan ta mira tin un base, nan ta mira ku ta bai tin reformanan ku ta stimulá nan negoshi, nan ta bai ta mas inkliná e ora òf motivá pa tuma hende na trabou. Pa al final nos komunidat mira, ok, mi ta mira benefisio den e kolaborashon ku Hulanda aki. Mi tin mas konfiansa den futuro di Kòrsou. Mi ta stòp di bisa mi yunan bai for di e pais aki i no regresá bèk. T'esei ta e kambio ku nos tin ku logra, ku pa mi ta muchu mas importante ku e lei so, pero mester mira seriedat bèrdat tras di esaki i p'esei mi ta spera ku bo bisa den transkurso di 6 luna nos por ta asina leu.